Saluton al cio, jen i vudia via dio. Hodia mi volas paroli pri sufiĉe serioza afero. Do tuj post kiam mi reaktiviĝis en YouTube, oni komencis demandi min pri tio, kiam mi intencas revivigi mian Esperanto-kurson kiu nomiĝas Esperanto per rekta metodo. Se vi neniam spektis tiun serion da filmoj, estas ligilo en la priskribo. Unue mi kredis ke eble kelkaj homoj ankoraŭ interesiĝas pri tiu kurso. Ju pli da tempo pasis, des pli oni komencis demandi min pri la afero. Ĝis tiam dum la pasinta semajno, kiam mi decidis fari afiŝon en mia YouTube kanalo por enketi onin pri tio. Do jen tio kion mi skribis. Oni senĉese demandadas min pri mia rekta metoda kurso kaj kiam mi intencas revivigi ĝin. Mi havas malmulte da tempo kiun mi povas dediĉi al ŝatokupoj. Esperanto estas ŝatokupo, almenaŭ por mi. Kai vere povas fari nur unu Esperanto filmon ĉiu semajne. Do kion vi ĉiuj konsideras pli grava? Ĉu vi volas unu amuzan filmon en Esperanto semajne aŭ unu rektan metodan kurson semajne? Kaj evidentiĝas de la rezultoj, ke eĉ vi ĉiuj ne vere scias kion vi volas. Duono da vi estas samkiel mi. Vi volas fari amuzan Esperanto filmon. Kaj duono da vi estas samkiel mi, vi volas ke mi daŭrigu la Esperanto kurson. Do jen la problemo por mi. Mi jam klarigis ke mi havas malmulte da tempo, sed vere mi devas vere klarigi al vi mia situacio ĝuste nun. Mi studas 3 tagojn semajne, mi laboras 3 tagojn semajne, do tio estas 6 tagoj. Mi laboras 3 tagojn kiel videoluda programisto. Lastatempe mi ekhavis laboron en tiu kampo. Dum la nokto kaj post la laboro, semajnfine, mi laboras kiel angla instruisto. Do esence, mi laboras sen multe da ripoztempo. Kaj la sola afero en mia vivo kiun mi faras tute senpage estas YouTube-mado aŭ Esperanta agado kaj tio plu. Mi konsideras ĉi tion ŝatokupo. Do mi faras kiam eblas. Se mi havas tempon, mi faras YouTubajn filmojn. Se mi ne havas tempon, mi simple ne faras. Ekzemple dum la pasintaj 6 monatoj mi simple malaperis de YouTube, ĉar YouTube donas al mi esence nenion krom amuzo. Mi pensis pri ĉi tio kaj ĉi-matene mi decidis tre frue, mi devas diri, fari ancora unu filmon por tiu kurso, ĉar mi volas mezuri kiom longe. Mi volas mezuri la tempo daŭron por farado de unu Esperanto filmo por tiu kurso. Do mi faris, kaj jen la rezultoj por vi, por vere pensigi vin pri la afero. Unue, mi devas mediti pri la enhavo dum 30 minutoj, ĉar mi devas pensi kion mi volas instrui. Mi ne povas simple sidi kaj fari ion. Mi devas pensi, ĉu la enhavo de tiu filmo kongruas kun la antaŭa enhavo? Ĉu ne estas tro multe da enhavo? Ĉu mi bone instruas la enhavon? Ĉu mi uzas la ĝustajn manmovojn? Ĉu mi grimacas ĝuste? Ĉu mi montras la ĝustajn emociojn sur mia vizaĝo? Ĉu ĉio estas facile tuj komprenebla por la spektanto? Ĉar se mi ne faras tion ĝuste, la tuta kurso kolapsas. Ĉar se vi ne povas kompreni simple per spekto, tiam la kurso ne estas rekta metoda kurso, ĉu ne? Ĉar vi devas foriri. Do mi devas multe mediti pri la temo kaj skribi skizon de la filmo, mi supozas, kaj necesis pli ol 30 minutoj, preskaŭ 40 minutoj, sed por nun ni diras 30 minutoj. Kaj tiam mi devas fari la filmon mem. Kaj neniam la unua filmo estas perfekta. Mi devas filmi, kaj refilmi, kaj refilmi, refilmi, kaj tio plu. Ĉar eble la unuan fojon mi forgesis ion. Eble la duan fojon mi misprononcis ion. Eble la trian fojon mi simple ne ŝatis kiel mi instruis ion. Mi ne ŝatis miajn vizaĝajn movojn aŭ ion tian. Mi ne scias. Sed esence tio necesis 30 minutoj. Kaj post tio mi devas redakti la filmon, enmeti etajn subtitolojn kaj tiam skribi la priskribon por la filmo, alŝuti ĝin. Ĉio necesas tempo. Jen la fino, necesis preskaŭ 2 horoj por fari unu 5-minutan longan filmon. Do mi volas ke vi vere pensu pri tio. Kutime por 2 horoj, se mi laboras por, ekzemple hodiaŭ, mi havas klienton.
kai mi instruas la anglan al ili, kai mi instruas ilin du fojojn semajne, kai por tio mi enspezas 160 aŭstraliajn dolarojn. Por du horoj da laborado por esperantistoj mi enspezas nenion. Krom streso, mi supozas. Sed mi ŝatas Esperanton. Do jen tio, kion mi proponas al vi. Se vi vere volas, che mi faru ĉi tiun kurson, kaj vi vere konsideras ĝin bona aŭ utila por esperantistoj kaj vere povas helpi la Esperanto-movadon, tiam vi povas doni al mi kelkajn dolarojn kaj dungi min samkiel ĉiuj aliaj dungas min. Kaj se vi faras tion, tiam kompreneble mi povas ĉiusemajne je certa tempo fari filmon kaj alŝuti ĝin al YouTube por tiu kurso. Esence, ĝi simple estus laboro por mi. Mi ne povas eviti ĝin, mi ne povas diri, oh, mi laciĝas, ĉar ĝi estus mia laboro. Do jen tio, kion mi proponas. Mi havas Patreon-paĝon. Kaj mi enmetis, kiom kostas por dungi min, por fari tiajn filmojn. Do se vi volas unu Esperanto-filmon, kaj unu rekta metodan filmon, ĉiusemajne, jen kiom multe kostas por dungi min en aŭstraliaj dolaroj. Tio estas ĉirkaŭ 500 usonaj dolaroj. Kaj ĉi tio vere estas tre malalta por mi, ĉar mi devas labori du horojn por fari unu rekta metodan kurson, kaj tiam mi devas labori preskaŭ samlonge por fari unu normalan Esperanto-filmon, ĉar mi devas subtekstigi ĝin kaj tio plu. Do esence mi donas al vi tre malaltan prezon. Do, se vi konsideras la enhavon kiun mi faras sufiĉe grava por Esperantujo, venu al mia Patreon-paĝo kaj donacu al mi. Kaj se mi atingos tiun celon, mi certe faros la filmojn. Se mi ne atingos tion, mi faros la filmojn se mi havas la tempon. Kaj mi eble ne havas la tempon. Eble mi havas iom pli da tempo. Eble mi faros unu filmon monate, aŭ eble simple ne faros dum monatoj, ĉar mi havas alian laboron. Do, tio estas ĉio kion mi volas diri en ĉi tiu filmo. Se vi ŝatis la filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj venu al mia Patreon-paĝo kaj donacu. Ĝis!